guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Risma dari Kota Pati. Hai guys, gimana kabarnya hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan dan kelancaran selalu, amin. Hai guys, ya, di masa pandemi ini ya, selalu jagalah kesehatan kita ya, selalu cuci tangan, selalu memakai masker ya, dan jangan berkerumun ya. Di masa pandemi ini saya dan keluarga selalu mengkonsumsi herbal alami ya dari PT Keling ya. Ini produk emang luar biasa sekali ya. Produk ini emang luar biasa karena banyak ya yang telah positif terkena COVID ya, terkena virus corona, dan alhamdulillah kembali sehat, kembali normal kembali ya. Ini adalah produknya ya, produk yang sangat luar biasa. Ini namanya Casauda VCO. Casauda VCO ini ya sangat ampuh banget ya, yang sering sesak nafas ya, radang tenggorokan, batuk pilek ya, jangan lupa ya, selalu sedia Casauda VCO ya. Saya sudah membuktikan sendiri ya guys, setiap saya batuk pilek ya, saya selalu minum Casauda VCO ini. Alhamdulillah saya jarang banget batuk pilek ya guys, karena saya sudah mengenal Casauda VCO ini ya. Dan kalau yang terkena virus ini juga bisa ya untuk penyembuhan ya, propolis platinum ini dengan diiringi Casauda VCO ini ya, ini bisa menyembuhkan virus corona ya. Dengan 3 tetes dengan air hangat setiap pagi ini diminum ya, insya Allah akan kembali ya, kembali negatif lagi ya, virusnya bakalan kabur deh pokoknya ya. Jangan lupa ya, selalu sedia Casauda VCO dan propolis platinum di rumah ya guys ya, karena ini bisa membantu banget untuk keluarga kita ya. Berikanlah nutrisi yang terbaik untuk keluarga kita ya guys, agar terhindar dari yang namanya virus ya, namanya virus COVID-19 ya. Oke, gitu aja ya guys, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya di Risma Hasyim. Terima kasih, dadah.